nggak difungsikan kira-kira tahun berapa ini Mas? 2024 kan gitu Mas. Pertama ya lumayan Mas pengunjungnya. Sebenarnya lumayan Mas ya pengunjung. Jadi kita juga sih karena open. Ini termasuk di wisata, masuk wisata mana Mas ini? Masuk wisata Kelut. Gunung Kelut nggih. Nggih. Kayaknya dulu di sini seperti itu ya, ada bangunan ya. Ini masih besi-besinya masih ada ini. Tapi sudah ini ya, nggak terawat ya, sudah terbengkalai ini. Nah, ini juga ada bangunan yang lebih besar lagi. Seperti ini. Waduh, itu gentengnya pada jatuh semua itu. Kayunya sudah pada keropos. Banyak yang keropos. Apa itu? Dengar gak? Itu. Hewan apa ya? Kok merinding ini? Hewan apa-apa ya? Loh, kok hilang suaranya? Kok hilang suaranya? Nah ini teman-teman ya, banyak buku-buku ya, buku-buku baca ini ya. Ini kursinya juga masih bagus loh ini. Nah ini juga ada lemarinya. Ini ada gelasnya teman-teman, ada 2 ini, tapi masih bagus loh, seperti habis dipakai ya. Padahal yang lain, aduh kok seperti ini. Ini ada apa ini ya, dari kayu ini teman-teman. Buat numbuk apa ini, seperti ini. Di sana juga ada. Itu masih ada jamnya ya. Masih ada kabel listriknya nih, tapi bangunannya seperti sudah lama ya, tidak dirawat ya, terbengkalai seperti ini. Ini loh, kursinya masih bagus-bagus ini. Nah itu, kelihatan angker teman-teman ya. Tahu ini dulu fungsinya untuk apa ini bangunan ini ya, seperti ini teman-teman.
sudah banyak ditumbuh-tumbuhi apa ya, semak-semak ya. Ini batang-batang pohonnya sampai menutupi atapnya ini. Wah, jalannya jalan setapak juga ini. Kok ngering ini ya. Seperti ini bangunannya ya. Bangunan joglo ya. Ya.